Nuff time, bro. Some likkle warning wi see. Wi see seh di enemy a try offa wi and wi ignore it, cause wi a seh dat a regular day. Normal day dat, normal ting. Everybody go through dat. Normal ting. Some people a just paranoid, dem paranoid. Dat a go through yuh head. It nuh happen same time, yuh know. But 3, 4 years down di line, enemy finally ketch yuh. Yuh hear weh yuh seh? Yuh hear weh yuh seh, Celestial? Yuh hear weh yuh seh? Di enemy is y'all and unu negativity. Okay. I'm sorry. Mi sorry. Mi sorry. Mi sorry fi a tell somebody seh fi go to dem God that created dem, di one that can do anything. Yuh understand? I am sorry, Celestial. I am sorry. Celestial, heal her. As you is God. Since you're a celestial, heal her. As you is God. And when mi a talk a foolishness. When mi a talk a foolishness, a negativity mi a talk. When mi a talk a foolishness. So yuh can heal her. Sometimes God put wi inna corner so wi can remember him. But wi have to remember this. Wi have to have obedience. Yuh understand? We are not obeying God. Alright, wi see something like this a happen. Yes, God could simply intervene and do weh him fi do. But what lesson yuh a go learn? Which lesson yuh a go learn? If God always a clear yuh obstacle dem without you asking, you're not going to acknowledge him. You're not going to believe in him. You're not going to know that he can do it. So God haffi allow you fi understand on your own and to realize on your own that he is God. God nah go just step in and do it fi yuh. Cause if him continue do dat, yuh a go bruk bad. Yuh nah go know God fi yuhself. Sometimes these things are going on, it's for a reason. God allow it fi a reason. Cause this is the time for you to witness his power and his greatness. God manifests his greatness when you have no hope. When you believe that there is no light at the end of the tunnel, that's when God manifests himself. That is when time you see a miracle out of nowhere. Mi nah tell him man no foolishness. Weh unu waan mi tell Howie fi do? Gwaan a obey a man? If him do dat, him inna problem wid God. Him better go to God inna prayer. Inna prayer and faith and nothing but dat. Demons waan man touch woman. Mi, mi learn my lesson. Mi nuh stop call pon God and mi nuh stop pray. Mi stop listen certain song. Mi stop watch certain show. Mi stop participate inna certain activity. Cause I know that these things are very much real. And if good exists, bad exists. And if bad exists, good exists. So mi very much aware of my spiritual life. Mi nah drop mi guard certain way again. Mi fast, mi pray, and mi commit miself, yuh understand? So mi nah tell, she need to get baptized and turn her attention towards God. Sometimes God is showing them turn to him. Exactly, Royalty. That's what I am saying, Royalty. I'm not saying anything negative. So how Celestial come yah so, some a unu go out deh and go read some doctrine and it turn unu turn inna idiot. It mad unu. And unu turn inna fool, and unu a blaspheme against God and not even realize. Sometime unu go read this barrage a crap. Yuh understand? And all a dem false god deh out deh can never, never can do weh di true and living God do. Never. Mi tell yuh dat. So yuh lady come yah so a cuss mi like seh, mi a let yuh up. First of all, yuh not even, first of all, yuh not even notice weh yuh a do. Yuh see, inna yuh mind, yuh think seh yuh a push positivity and yuh a push protection over these people. And yuh actually, this lady just go through one pregnancy. This lady body going through changes. She just literally incubate life with fi her cells in her body. Her body a go go through changes. There's something called postpartum depression. This woman a go through a lot mentally. And fi nuff a unu woman weh a tell this man, "Yeah man, re, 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 re." Unu know unu go through have kids already. She bout she fi go to this and turn to, you know this woman relationship with your God? You know fi her relationship with whatever she believe in? You don't know. You just step on the internet and spread all sort of things. Words are curse and words are spells. You're saying things that you don't know. You're saying things that you don't know. Everybody a go through attack from enemy. And most time the enemy is within us. What your name? Hold on, pause, lady. Pause, and it manifests into us pointing fingers at other people and situations. Listen, pause. No, no, do a people life we not chat bout. And you see, you is of the devil. And that's why you come up here, 'cause when people speak about God, when people speak about God, it burn you. The evil weh inna you, it a scratch your skin. Oh, wow. Yeah, 'cause you believe seh you are God. I have news for you, Celestial. Ooh, you know no God. Yeah? Don't think you don't know what celestial mean. Remember seh me and you no come from the same background. You is no God, and I rebuke you back to the pit of hell, lady. Demons and dragon, God give us authority to triumph over you. You have no authority over me. You understand? You have no authority over me. Your skin start burn you. 'Cause the words of God get under your skin. Know what you do. Guidance and protection over this young lady and her little family. Listen to me. Listen, mi a go tell you the truth. Mi nuh run from dragon. And mi a go tell you the truth. Listen to me. Listen to me. Listen to me. I don't care where you want go. You want go up or down. Listen to me. Back to the pit of hell. Fuckery from other people. Back to the pit of hell. And the wickedness dem weh you do inna life. Christ is the way. God is the way. I'm not stop telling you. God is the way. God is the way, and God is the only way. God is the only way. Your lady, look into, look into, look into, look into your life. Look into your life. Repent. God is the way. Everybody in the comment section, comment, "God is the way." Everybody in the comment section, comment, "God is the way." And whatever. I'm not, I don't care about what people want to believe in. But you're saying things that are curse words, and words are spell, and power is in the tongue. Everybody in the comment section, comment, "God is the way. God is the way. God is the way." That's it. Infection, all these things. She probably all have an infection. Something might have happened in her body. God is the way. Celestial, God is the way. Yes, okay, and that's fine. Jesus Christ of Nazareth is the way. The King of all things is the way. The conquering Lion of Judah is the way. The Alpha, the Omega is the way. Listen to me. Listen to me. God is the way. God is the way. And deep down, God is the way. God is the way. The enemy is going to get upset in the presence of the Almighty. God is the way. The devil is going to take offense to righteousness. God is the way. And you can't stop it. You sound like one idiot. Nobody not tell you what you believe in. There's no other way. I'm saying, know what you're saying over people. There's no other way. There's no other way, Celestial. Celestial, remove your name. Remove your name, Celestial. Okay. 'Cause you're not celestial, yeah? God is the only way, yeah? Waste, man. Go one side, man. God is the only way. And I rebuke you in the name of Jesus Christ of Nazareth. I rebuke you back to the pit of hell where you come from, 'cause you not even know yourself. Listen to yourself talk. Really, God is the only way. God is the only way. Mi nuh run from demons. Mi stand up and face demons and tell dem dem deeds. You understand? So mi nuh run from demons. Oh, okay, okay. So guess what? You see, unu believe inna vanity, this world and everything this world have to offer, but unu don't believe until it's too late. Well, okay. And one little youth weh just figuring out being a father, and somebody call you out, and you're trying to justify your Listen to me. Go and fix up your life. You have a demons pon you. That's why your skin catch a fire likkle while, 'cause you can't stand the truth. It is abnormal for somebody speaking righteousness and saying, "Go unto God," and you take offense. You have a demons pon you yourself. Yuh understand? But guess what? Who nuh learn soon, who nuh learn now, soon learn. That's all mi can seh. Who nuh learn soon, who nuh learn, soon learn. Let mi tell yuh dat. 'Cause mi tell him, mi tell di youth seh, "Don't go a no obeah man." Yuh see, yuh Celestial, yuh a one a dem weh a go tell Howie seh, "Go a one obeah man, yuh need fi go rub up inna oil and powder." But through mi deh up yah so, mi a seh, "No, go to Jesus Christ. Go to yuh Lord and Savior." I am di devil? Yuh cyaan come manipulate nothing yah so. The devil is a liar from the pit of hell. I am the devil? Mi waan ask unu, chat. Mi deh yah so and mi a seh, "Howie, go to God." Weh yuh waan mi seh, "Howie, come Howie. Mi know one bad obeah man. Mi know one bad, bad obeah man." A dat mi shoulda a tell Howie? Mi shoulda a tell Howie seh mi know one bad obeah man? Mi a tell Howie di message. Yuh see, some a unu hard ears must feel. Hard ears must feel. Yeah? No man know di time. No man know when. A lot of people, mek mi tell yuh dis, every day yuh get up a God. Yeah? If it up to di devil, yuh nuh wake. So mi nah deh yah so a cast judgment pon him. Mi a tell him seh, "Listen to mi. Now is the time." I am being truthful to Howie. If him siddung and idle and gwaan like seh, "Oh, dis soon pass," and him cyaan wait fi it pass, it's going to get worse. 'Cause yuh have to acknowledge God, bro. Yuh have to know when time God a call yuh. Yuh have to know when time a time fi yuh go to God, bro. Leave everything of this world behind, bro G, and go to God, bro G. It nuh worth it, bro. Every man a get a judge according to dem work. Every man a get judge individually, bro. Got no business bout who yuh did a link wid and who did a friend. God nuh care bout dat, father. Yuh a get judged by yuhself. All when yuh have yuh pickney dem, yuh pickney dem a get judged by demself, and yuh a get judged by yuhself, father. So yuh haffi fix up yuh life. It's either yuh choose him or yuh don't, bro. I'm telling you the truth. And any church yuh go inna, dem a tell yuh the same thing. It's either yuh choose him or yuh don't. How mi fi be somebody of evil for telling Howie to go unto God to save your girlfriend life? The man girlfriend belly a swell without a cause. And doctors cyaan find the cause of it. Yuh nuh see seh Celestial a big idiot? Yuh nuh see seh Celestial a big idiot? Yuh nuh think seh doctor coulda tell dem the cause already? Her belly a swell without a cause. Why? How doctor cyaan explain it? If it was post trauma or whatever yuh call it, how doctor coulda easily tell dem that is this and dem coulda get treatment fi it. The doctors, they don't know what is taking place with her. It is because, yuh know, mi stop talk. Since mi chat too much. Since mi chat too much. Mi stop talk. Mi chat too much. And stop chat. Mi a gwaan like mi more holier than who weh deh pon TikTok. A dat di demons dem pon di app a seh. But true, none a unu cyaan touch mi or anything unu send, I return it back to the sender immediately. And any altar set fi mi, mi tell God tear it down and destroy it. Yuh understand? Mi nuh laugh. Yuh understand mi, a bwoy? Mi nuh laugh wid my spirituality, and no demons yah so cyaan touch mi. No demons yah so cyaan touch mi. Mek mi tell yuh dat. Yuh is a wicked girl. 'Cause yuh shoulda waan see dem get dem deliverance. Yuh is a wicked gyal. Yuh shoulda waan see dem get dem deliverance. Some a unu, di devil a ride unu like donkey. Nuh have nothing a seh, yuh know. If anybody waan seh something, yeah man. Anybody waan seh something, yuh free fi talk. Real talk. Listen, mi haffi laugh, yuh know, Evelyn. Evelyn. Because mi nuh really see weh yuh a seh wrong. Because di girl, if yuh really understand di girl, like she a waan fi tell yuh seh, all a weh yuh a talk a bullshit and no God nuh real and no this. Like, she nuh really know weh she a seh, or she just a talk. Hey, she's a blasphemer. 'Cause she blaspheme against God.